Нанэ, уэ пщӏэрэ уи щӏалэ цӏыкӏур хы ӏуфэм щепэзэзэхыу? Щӏыпӏэ хамэм анэ-адэншэу къуршыжьхэм ар къыхуэбанэу. Щыӏакъым мыбы зы махуи ӏуащхьэмахуэ сигъэлъагъуфу. Щыӏакъым мыбы зы ани, нанэ, уэщхьу ӏэ къыздилъэфу. Щыхьэрщ и лъабжьэр тенджызу, гызыжу кхъухьхэр къепщылӏэу. Хьэпшыпхэр плӏэкӏэ кърахыу, фэрс фӏейкӏэ напэр щалъэщӏу. Си нанэ, а хьэлъэзехьэхэрщ нобэкӏэ къызэдэхащӏэр. Зеиншэщ мы хьэрып цӏыкӏур, жаӏэурэ ӏэ къыздэзылъэр. Апхуэдэхэм я ӏэгухэр пхъашэми, си щхьэфэм щабэ къохъуэкӏыр. Анабгъэм си ӏэр пэжыжьэми, гужьеигъуэм абы сыхашыр. Нанэ, фӏыти сыкъомылъхуамэ, бэлыхьхэми ухезмыдзамэ. Зедзэну уи щӏалэ цӏыкӏур къэмыхъуу е лӏэжыгъамэ. Сыт къуаншагъэу, Тхьэ, уэзлэжьауэ дунейм пцӏанэу сыщӏытебдзар? Дзы имыӏэу нанэ тхьэмыщкӏэми нэпс щӏигъэжу къыщӏэбгъэнар? Ара уэ узэрызахуэр сабий гъыбзэр зэхомыщӏыкӏыу? Пхъэнкӏийхэм ар щахэжаекӏэ ныбэизхэр щыбгъэдыхьэшхыу. Умыдзыхэ, си нанэ дыщэ, лӏы ищӏынщ уи къуэр ӏэштӏымым. Зэман кӏэщӏкӏэ ар нэкӏуэжынщи, щыплъэжынщ Бахъсэн аузым. Щоджэнцӏыкӏу Алий, Истамбыл.